E custa fadiat parti, custa preghiera, de sa lustratio, cioè sa beneditzioni de su cungiau. E si fadiat custu strinchiddu in su satu, narendi custa preghiera, e si dedicat a Marte, ca fiat su deus de sa guerra, ma de s'agricoltura puru, poita si gherràt po tenni sienda, prediare, predi in is campus, preda, E si dedicat unu boi, una madri, mater, sa madri, sa scrofa, poita fadiat fillus, e unu vitellu, quindi su boi, sa madri e unu muntoni, unu mascu de brebei. E fiat una preghiera comenti si fadiat a s'antigu, do ut des, deo ti 'onu una cosa e tui mi ddu torras, deo ti sacrificu tres animalis, si ddu papaus in totu sa familia, totus nosu impari, totus srebidoris e tzeracus e messajus chi ddoi funtis, e tui mi fais su praxeri e mi fais andai beni sa sienda, chi noi deo ita bandu a ti sacrificai a tui chi no mi fais su praxeri, deo ti rispetu, t'adoru, ti veneru e tui mi fais fai sa sienda chi depu fai. Una preghiera interessada. E narat, Mars, pater, te precor quesoque uti sies volens propitius mihi domo familiaeque nostrae, cuius rei ergo agrum terram fundum meum suove taurilia circumagi iussi. Uti tu morbos, visos, invisosque, viduertatem vastitudinemque, calamitates, intemperias, prohibessis, defendas averruncesque, uti tu fruges, frumenta, vineta, virgultaque, grandire beneque venire siris, pastores, pequaque, selva servassis. Duisque bonam salutem, valetudinemque mihi domo familiaeque nostrae, arunce rerum ergo fundi terrae agrique mei lustrandi, lustrique faciendi ergo, sicut dissi Marte isce suove taurilibus lactentibus immolandis esto. Amen, iant a nai cussu più o menu. E ita narat custa cosa? Suove taurilia, suus, suinu, oves, ovino, taurus, boi. Sardus pater, e nosu in Sardegna, deu apu traduxiu invece poi Marte apu postu Sardus pater, ca in Sardegna teneus su cultu de Sardus pater, ddu narat Tolomeu, eh, Tolomeu. Ti prego, in Sant'Antoni de Santadi Sardus pater, ti prego e t'imploro, chi m'assistas a mei e sa domo mia, is arresis e sa familia issoro. Pro custa grazia in sa fattoria apo fatu arrolliai in su cungiau una madri, un'angioni e unu vitellu, distinaus a su ritu 'e su macellu, pro chi su logu siat preservadu de ogna mali connotu e no connotu. Eccu pregos, sa timoria, connotu e no connotu. Non ci siant pestas e nisciunu dannu, ne annada mala e ne altru avolotu permitas, ma impediscas a tot'annu e protegas sa binnenna e su lore, su matedu, bestiamini e pastore. E a mei in domo e sa familia mia donis bona saludi e valentia. E s'importanti fiat sa bona saludi e su traballu. Pro custu benedixi apo fatu totu sa sienda nosta e su satu, e siant macellados ispadinus, porcu, angioni e vitellos titadinos, custus tres acidroxus, acidroxus est unu fueddu sardu ma est latinu, Tertulliano, occisoria, animali chi serbit po ociri, custus tres acidroxus pro s'agiudu chi m'assistas in totu e ti saludu. Custu est su su cuncettu de custu Carmen. Charme, custa preghiera de fascinu de podi, cumenti nai, assisti sa sa vida, sa sienda, su satu, sa nascita.